man ti panawen nakapuya ket di panagservik sla awanen ti ragsak kaya rigak man ti maysa amulaan ng laylay kaputi kag iti kalgaw lasbang natay nga keltay aduk banag atartari kagayag ito'y abiyag ngem awan ti nasarakak amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsak sika ti ubog ti biyag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biyag puso agumaw gawa